myn sechstjinde. Dus dat is 4, 6, 27 jier. En wêrom bist oait bakker wurden dan? Ja, wêrom? Ik fûn it moai. It like my moai. No ja, it is noch steeds moai. Dus ja, bôle leeft, om it sa mar te sizzen. Ja, ja, gewoan dat proses, dat fyn ik it moaiste derfan. No ja, hoofdzakelijk is it bôle en broadsjes. Hè, wat we meitsje, bakke, wer klearsette foar moarn. Sa giet it eins alle dagen wat. En wêr giet it allegear hinne dan? Eigen winkels, sparwinkels, koopwinkels, no, eilannen giet in protte hinne. Ja, straks sa wat. Bytsje wetter derby. No, it giet der wurdt sa drûch, hè? Elk deegje is wer in wedstriidsje elk. Want it moat net te waarm, it moat net te kâld, it moat net te stiif en it moat net te slop. Dus it is net in kant-en-klaar, it is wol in resept, mar it is toch, alle kearen is it wol wer faak wat oars. Ik fyn it gewoan prachtich om nachts te werken. En wat is dat dan? Ja, wat is dat? Dat wit ik eigentlik net. It is hiel muoilik út te lizzen. Sneintejûns en tongersdeijûns begjin ik om 10 oere en de rest om 3 oere. Tiisdei, woansdei, tongersdei moarns om 3 oere. Dat fynst do prettig? Ja, dat fyn ik better, ja. Nee. Ja, ja, Wêrom? In hiele protte dy't my foar gek ferklearre, mar ja, ja. Elke gek syn gebrek, hè, sis ik altyd. As je dan ynienen moarns om 7 oere begjinne alle dagen, tot 4 oere. Ja, ik koe der net oan wenne. Je komme thús en in bjatsje waarm iten en ja, dan lis je wer lang út op de bank. Ja, dat fûn ik helemaal niks. Maar jo wurkje ek altyd nachts? Ja, hoofdzakelijk wol. Net altyd. We gean ek wolris 5 oere, dat is útsliepen. Ja. Ja, en giet dat goed mei privee en sa mei it Ja, wurk? ja. Myn frou is it ek wend. En se hat altyd afstandsbediening. As ik dan alle kear thús bin, dan seit se nee, dat sjoch ik noait. Ja, en nachts dan hawwe wy 3 kear allinnich eigentlik. Dus je kinne moai, ja, net dat je wat oare dingen dogge dy't net kinne, mar je kinne moai je gong gean. Der is net ien dy't, ja, je kinne je helemaal tot de bôle bepale. Is der noch wat yn de silo of net? Der sit noch niks yn. Ja, wy kinne goed opsjitte mei elkoar. Ja, ja. En moat dat ek? Ja, dat is wol moai as we mei elkoar opsjitte kinne. Myn foarige baas hat ek in hiele tiid allinnich dien. No, dat is net folle oan, hè. Ja, nachts altyd allinnich binne. Ja, dat mei offisjeel ek net, mar so hjir bist mei syn beiden, dan hast yn ieder gefal noch wat ôfspraak, om it sa mar te sizzen. Dus ja, ik fyn it wol leuk, hè. Niks moaier. Ja. Nee, en hoe sjocht dyn dei der fierders dan út? Nou, as ik der bin no om 5 oere weigean, dan lis ik om 6 oere op bêd. Nou, tot in oere as 12. Nou, dan kin ik fan 'e middei noch wat by dyn ha. Safolle sliep hoech ik meastal net, dus ja, myn frou is by de post. Dat, ja, as ik thús kom, dan giet dy oan it wurk. Nou ja, middeis om 2:30 komt myn soan út wurk wei, of út skoalle wei. Ja, dy drukt wol op belle, dan wurd ik wol wekker. Dus ja, dat is ideaal. Mar der is ek noch in tiid dat jim tegearre wat dogge? Nou ja, freedtemoarns om 6 oere ha ik wykein. En tot sneintejûn om 10 oere. Ja, ik ha noait echt in bôgelieder west. En toch bakker wurde? Ja, toch bakker wurde. Dus ik meitsje it leaver dan ik it opyt. Ja? Ja, net dat ik it net lekker fyn of sa, hear, mar ja. Leaver twa kear waarm iten as twa kear bôle.